Awaya lapha ke iNedbank Cup, bashaya lapha yena ke TS Galaxy le ePulukwane, lapha ke usapha yena ke Maswanganyi, bena lapha ke uMahupa kundaba ku left back, wasebeka lapha ke uHoto ebhenchini. Yena ke lapha ke coach ke ufaka lapha yena ke uSirinyo suka Masandawana namakhosi, kanti usebhenchini Fasa Pakania Fasa. Suka lahlala ke ibhola ke mbukeli la e-Orlando Stadium. Orlando Pirates mayoke uthi asambe ebhoha enkulu eqa umgqa wesenta ngejubane lapha yena-ke uMoremi. Moremi wenze njani? Wenza ke head up, shake cross ke Moremi. Welibamba nje ukhulu uzethemba ugoalkeeper ke uSiyema Lubumba. Uthola ngapha ke uKhakha. Ushake cross ibhola, nansi ke ingozi. Ngoba livimba ke emuva lapha ke Smith. Engalisaleli ubuthongo nje ibhakaniya madoda, sibekwa nje sinemzuzu emihlanu umdlalo ibhakaniya. Moremi kuyethina ke Moremi, ushaya cross ke Moremi. Nangu nayo nodade efaka amanzi endlini, ibhola ke edala ke corner kick. Maswanganyi uyiliphakamisa ke Maswanganyi, Moremi okelivimba ugoalkeeper Asari owaya lapha ke iDurban City. Pasa ke uMbatha. Sibeba manje ngena phakathi ke unethuba lokukhahlela, uyasikaza ke Dancing Shoes, wasala phansi, wathi unompempe olela kafuthi. Sala phansi ke Sirini, akaphasi. Zama ukushaya uMbatha. Hey! Hey! Hey, bokushayiwe lapha ke. Njengoba lapha ke uMbatha, ayena uyakhahlela ke uMbatha madoda, umfana wamashi. Wenza ama basics ugoalkeeper, ibhola ke eciba ngesibhakela. Ukuthi idala lapha yona ke corner kick. Sihamba ke isikhathi emva ke mzuzu engamashumi 20. Shandu kanda. Thola ngapha ke Masongani ke Tinas. Wasala phansi ke Masongani. Wathi unompempe uvuka uyithathe Masongani. Sazi noma ke bafuna kwenza ke ushintsho amabhakaniya. Ngoba ke nyambuya lapha yinake amabhakaniya alifuna manje lapha ke igoli. Appollis. Corner kick yesithathu. Eyawo ke amabhakaniya. Maswanganyi ushaya ke cross ke Maswanganyi. Hey. Beyindlela yakho ibakazi maphume noma hlala lapha ke intini. Azange bakhuluma ke yena ke uMaswanganyi benesibili. Impela lapha yena ke uMbuthuma benaye lapha ke embukeli Lumumba. Uyaphambili ngejubane. Hamba bhekile. Musa ukuhlala ndawonye. Goal kick. Njengoba lapha ke ubephambili kunapha ke uSibisi, kodwa shanje ibhola ke eliphuma nje, ibhola eliphakamisa Appollis, belivimba ibhola ke emuva, zama ushaya Moremi. Goal kick. Nango phela sini lapha ke uHaaland owawo ke amabhakaniya. Bochen Kule Nibo, nansi penalty, Timo Pepe udama ihluphi Mbulasi, penalty. Yebo, uyahamba uBochen Kule. Ngike ngasho mbukeli, ngathi ngiwucoach bengizomkhipha uBochen Kule ngoba vele nelo card. Nangu uthatha umdlali kabi, uhluleka utrap ibhola ke Bochen Kule. Hey, senkingeni ke manje ke mbukeli ke, thola ke red card manje. Nala ibhola ke Bochen Kule. Hayi, penalty le ngiyibone ngimela. I-penalty ke le yambukeli. Ne red card ke yakhe ke uPochenpoel. Ha, makunje ayokhala ithulise ngempela ke iDurban City mbukeli. 10-8 mbukeli. Naye waskora beshaya ke iPolokwane City ngo-2-0 kuma quarter finals ngeyi-2 zika August kule nyaka. Eyakhe Maswanganyi lo lashe. Ahlangene amathambo mbukeli. Emva kwemizuzu engamashumi 36. Orlando Pirates 1, Durban City nought. Igoli penalty eyakhe lapha ke uMaswanganyi. Kuyona lapha ke Durban City. Amabhakani ihamba phambili ngegoli elilodwa eqandeni. Hayi, leya ipenalty ngiyibize engakayibizi unompempe, leya ipenalty mbukeli. Mhlawumbe unibone ngenye indlela, kodwa leyana ke ipenalty le. Ne yellow card imfanele lapha yena ke. Mbukeli-ke uBoken Pool ngoba ke i-tackle from behind ngaleyo ndlela uzosala ke emidlalo emibili engadlali. Ujase kahle ke unompempe Appollis. Ayi, enhla ke phasi imoto zikaAppollis, ewu lamshiya ibhola phela-ke, mbukeli ke Mbuthu. Ayi, leya mvimba ke Moremi. Ndaba ke Tinathi ushaya i-cross, vela ball, uyatrap uAppollis, dancing shoes. Oh, wakha amabhilidi, wafa wafa. Ayi, enhla ke phasi lapho ke laphakama ke iduwa those khona offside eyakhe lapha ke Sibilibili, wathola ke Sibilibili ngale ngaku touchline onelo card, laphakama iduwa, kufanele ukuthi khona offside eyakhe lapha ke Appollis. Kamnandi kancanana Shandu kandaba ngale ke thimele Durban City, no nashe sakhali isefo John Lubumba, yakhala induku elathwa ngapha, elathwa ngale, iyaphefumula manje ke, mbukeli ke yena ke lapha ke Durban City. Lapha yena ke sibhekele ibhola ke, mbukeli, enhle ipass ekancanana noShandu ngapha ke, washaya ke pass enhle, waligoba ke ibhola, walibeka phakathi lapha yena ke Lubumba, vuka phansi ke uMageba, zakhala isefe emva kwakhe ugoalkeeper ke uMabhakaniya, elathwa ngapha, elothwa ngale. Jiye kamnandi kaPolisi, ufuna kwesibilibili, weligoba kwesibilibili Moremi Ndaba, thola ke enhle ke free kick, ibhola libamba ugoalkeeper ke Sipho Shane, uyaliphosa, ushake iphasi, thola ke uMbuthuma, nakagqamile neze neze uMbuthuma kulo mdlalo, mbukeli. Goal kick eyayo ke lapha ke iDurban City, lapha ke uShandu, Shandu iya phambili ngejubane ke uShandu, phasa kamnandi ke uShandu, nansi ke ingozi, bemvimba ke uShandu, khona kick yokuqala ke eyayo ke eDurban City. La engathi bakhona bazokhala bayithulise ngempela ke namhlanje. Uthola ngapha ke uNdaba. Ah, flat footed madoda ke Maswangayo, bemvimba emuva uncana. Weliphakamisa Appollis, ilibamba ibhola ke Wasari, nawo usala la phansi. Penalty ke, free kick yina ke Appollis, weliphakamisa kaAppollis, laphakama idiothoso, sikhona offside. Mncithi ulapha manje Afrika, Manqoba Mncithi, Maswanganyi, Maswanganyi unethuba ke Maswanganyi, sebenze ugoalkeeper, elibamba lapha yena ke, mbukeli Asare. Ilanga lakhe sithole, hayi, kulungile. Sibheke manje uMorris, usala phansi ke Morris. Positive eya phambili ngejubane, ushake phasi Positive, Radio Pani, Radio Pani, Radio Pani, Positive, ah, wakamabhilidi amakhalto. Ndaba Maswanganyi welibamba ugoalkeeper ke Wasari, owaye ke Durban City. Manje Sibilibili, corner kick, eyi, binhle la cross eyesihlanu eyawo ke amabhakaniya, thola ngapha kwe-dancing shoes ugoalkeeper ke 19 ngenhlanhla, goal kick. Fene zehlatu kuyoba nzima, kodwa ke ayilingana amaqembu aseGauteng ku-MTN. Makinala ke thimana amabhakaniya, thola ke igoli lesibili, corner kick eyesikhombisa. Njengoba nala ke thimana amabhakaniya, Moremi nalo ke ithuba, awu madoda, awu madoda, awu madoda, hey, njengamabhakaniya, goal kick. Hayi, lapha wenza isave ngempela ke ngapha ke uNdaba, trapa kamnandi ke uNdaba, Moremi zama ukushaya, goal kick. Sihamba ke isikhathi, Radio Pan Bemabhakaniya, ibhola liphakamisa, nayingozi, ibhola libamba zokhulu ukuzethemba ugol Mbatha, nala ke thuba lamabhakaniya, hayi, phela balivimba ke emuva lapha ke, wathi nompempe phela kanjalo komdlalo ke, mbukeli. Hayi, siye lapho kuyona ku-extra time. Bathola izandla emakhanda abadlali bamabhakaniya, bamangele abalandeli bamabhakaniya ukuthi hawu madoda, abadlali abashodayo basifikisa ku-extra time. Elilodwa ngapha, elilodwa ngale. Hayi, manje abalandeli lapha emva kwamapasi balahlela.